Negu yagi annakulemala. Nekwebur yagine yar suid ugakasega. Boni burbale tambar soku, boni buleganse gadi gole, tegi soku nega dirbimakar bela gasanai. Boni akudailege inigwale gadi gwage gwage dae. Dule a boni nikad sunmaketpa, ismietpali, eurigana milege. Boni eurigan milegetki, akaetpa sunna boni anmarse gwage. Argangi anwagarebunmalar, asuebunmalar ibiase bakale. We boni burbalet pese gwaisadipogi, ibanbeg akabakegin dibe, bonigan gebebe itodagoe, ueleget, gekuet, dollomaket, gammununmaket, sailanunmaket, abgannunmaket, tegine bunnoet atiedi. We boni gadiemar yardake. Ar dule a boni nikad gwenakar itosur soku akudaile sunna. Agala anitogakwa angudi samalar gebe, we yobi boni abinmakegala. Agala nekwebur yagine, nega inebar dibe, kaya eduagwar angudi imaimalar gebe. We ebanuetgala sunna neki morsommet anmaimala. Teginigwale bane bane morga uibamesa anenuimalar gebe. Gannar nego ibosar ebuegala. Negin babali be gudi noniki sogele nue argan enuko. Argan sunna sulitki mer wagar ebuo. Ibigala ar boni eurigan asayaba uboge, gayayaba uboge, ibiayabarse bakale. Neise annonimala sogele yogadar morogwar animaimalar gebe, naki yolemalat morga uibamesa anenuimalar gebe, meriebalo neinudaket. Bane bane anneinudaimalar gebe. Egad egad annawesarmar, batemar, noimarse bakale annikumalar gebe. Nei bagagwar nai soku, unni gwenatgan burakwa anneki anbakumala. Annegin baba gudimala sogele dulemargi anbanbasale gudi imaimalar gebe. Angwenatgan abin guarmala sogele banbasale nase gormar gweler gebe, mer argan gaegala, mer anbogar guega. Anbonigan itoarmala sogele, mer buki pinsamala, anyogadar sapindunmagan owisogar imaimalar gebe. Sulirdina, sanbendaket galugi arbamalat be owisoge, nadukin sanbendaimalagala. Nekwebur yagi ilemakagwar igarmar mamaitpa annanamala. Boni burbar soku, nekweburse dule a boni nikad toinonikile akudailege. Boni anmarse warmakedi iduale gwamaimala. Anneguya ilemakar sedimala sogele, nekweburse bakale ibigwen suli anna igarmar nudaimala. Boni mer anmarse warmakega, tegine boni amile noniki sogele duikwa anarbamalar gebe. Sapindunmagan nekwebur sedimalatpo, sanbendaket galugi arbamalatse bakar. Gebedaileali sogele igibe saoe, doasebe goloe, nerganbo sunmakegala. Yagana bogwa babganga gaya oduloget abelege. Negu yagine nekwebur yaginse bakale. Igar sun sogedamiedi bur innikigwadi. Sapingana. Nekweburse dula uboget ainietpo angamar gweler gebe. Mer boni anmar nekweburse dogegala. Banamagi mai nekweburmarse nanaedi angamar gweler gebe. Gwenatgan nekweburmarse nabimala sogele ibanbeg akabake wiluk baichiki mekweler gebe. Angamar gweler gebe danar danar igar itomaladi, inna goblemaladi, nekweburgi iba onolemalache bakale. Nei bagagwar nai inigwale anbala narbaet sabuimala, nue namimmigan akwemala. Unni negu yagi anmal agwabi maskundi arbaedi animaimalar gebe. Datgan, muganbo nue bur akweleged abelege. Gwenadgan ani e igkwasaar gudidi maladche bakkale. Ani niga burbanollo gudimar sokku. Masmar niga anikka malad gudmala burba oselogega. Muchub muchub na masku nedkine bendaimadar gebe, negu yagine nekwe bur yaginse bakkale. Nei bagagwar na idbergusar, sapindummagan neg inbaba nanaleged egasa sogele, anmardi anba bagagwar nana margweler gebe, na san bendaimalaga. Boni anba muis bergu osuli. Deginigwale anna dukin wargwengi nue san akwemadar gebe, nabir gwenagan negu yagi akwegala, nekwe burse bakkale. Mer bukki pinsamala, gwamakagwale unni na san onomalaga.